L'8 di sittembre in Corsica raprisenta un tempu impurtante di a vita religiosa, hè un casu per ùn dettu in Niolu, induve quist'annu ùn ci sarà micca a fiera. Allora, per parlà di ste festività, ritruvemu subitu à Jean-André Marchiani è i so invitati. Jean-André, bonasera, site dunque in Casamaccioli, induve nurmalmente hè ghjà fiera. Eiu, Marianne, bonasera, bonasera à tutti. Simu dunque quì in diretta, in Niolu, più precisamente davanti à a magnifica ghjesgia di u paese di Casamaccioli, cù uni pochi di paisani di Niolu chì daretu à mè. U Niolu sò cinque cumune, 1000 abitanti à pocu pressu, è una fiera famosa chì nurmalmente si tene di sittembre, sti pochi ghjorni, ma cum'è ùn si pò micca fà colpa à u Covid, ùn ci sò chè e cerimonie religiose chì sò state mantenute, e messe, e prucessiò, chì si festeghja oghje a Natività di a Vergine Maria, l'8 di sittembre. Allora, per parlà di tuttu què, di l'assenza di a fiera, di u mantenimentu di e festività religiose, dui invitati chì sò cù mè davanti à a ghjesgia di Casamaccioli. Bonasera. Bonasera. Prima ci site voi, Patti Geronimi, salute, site urganizatore di a fiera quand'ella ci hè, è po site dinù cunfratellu di a cunfraterna di a Santa di u Niolu, è accantu à voi ci site voi Jérôme Albertini, bonasera. Bonasera. Voi campate quì tutta l'annata in Niolu è site l'ape, fate u vostru mele è site prisente nurmalmente nant'à u campu di fiera quand'ella ci hè, per vende i vostri prudutti. Una prima dumanda per voi, Patti Geronimi, l'emu detta, ùn ci hè chè u latu religiosu di a Santa chì hè statu mantenutu quist'annu. A fiera ùn si pudia micca fà, i banconi, a festa, tutti l'artigiani, i cummercianti, era troppu cumplicatu di pettu à u Covid? Hè troppu cumplicatu. I stichi à mette in piazza, chì e regule di u Covid sò troppu cumplicate per a cunfigurazione di u paese, a cunfigurazione di a fiera. Po a fiera, una fiera cum'è Niolu ùn hè micca una fiera cum'è l'altre. Ùn ci hè micca un marcatu, hè un marcatu, a me festa, troppu cumplicatu per fà una fiera nurmale. Dui anni senza sta fiera di Niolu, hè in periculu o micca per l'anni à vene? Nò, in periculu ùn pensu micca. Hè più di 200 anni ch'ella esiste, ùn hè micca u Covid chì ci hà da piantà. Riparteremu, quandu puderemu, sì l'affari s'arrangianu. Speremu. Voi, Jérôme Albertini, sò dui anni chì nurmalmente site prisente nant'à u campu di fiera per vende i vostri prudutti, è avà sò dui anni chì ùn ci hè più nunda, hè un male per voi, hè duru. Ah, sicuru chì hè un male, digià ci hè una mancanza nant'à e vendite, perchè, bon, a fiera di Niolu hè a più grossa fiera di Corsica, si pò dì cusì, cù u Mondu Scemu, tutti l'anni ci hè u Mondu Scemu, è ci ritruvemu senza vendita u ghjornu di a fiera, è po soprattuttu hè una mancanza nant'à a leia suciale, perchè tutti l'anni scuntremu certe persone chì per a fiera, è avà sò dui anni chì ùn ci hè più scontri cun elle, cù ste persone quì, è ci manca assai. Ùn hè micca solu u latu ecunomicu, ci hè dinù u latu suciale chì hè impurtante. Assai, assai u latu suciale, perchè, bon, quandu simu in fiera, ci sò Pumuntinchi, Capicursini, enfin, Corsi in generale, chì venenu quì, hè a più grossa fiera di Corsica, quant'à mè, hè quì chì ci hè u più mondu di tutte e fiere chì ci hè quì in Corsica, a più grossa, è tutti l'anni, perchè hè un piacè di scuntrà ste persone, è aspittemu sempre a fiera, è per vendite, per fà u giru di i banchetti, per scuntrà amichi chì scuntremu chì per a fiera. Allora, micca fiera, ma l'emu detta, e messe è prucessione sò state mantenute, è eri di a tradizione per a vigilia di l'8 di sittembre, i cunfratelli è i paisani niulinchi anu giratu u paese di notte à bughju cù i lampioni, anu giratu u paese cù a statula di a Vergine Maria per festighjà a so Natività. Fighjate di un riportu chì n'emu fattu cù Paul Salor è cù Yann Benard. Sò quasi 8 ore di sera per u paese di Casamaccioli quand'elle ribombanu e campane per chjamà i paisani à a messa. Quist'annu, colpa à u Covid, ùn ci sarà micca fiera in Niolu. Ùn ci sò chè cerimonie religiose chì sò mantenute, messe è prucessiò, un appuntamentu chì ùn si pò mancà per i paisani di u circondu. Ci vole à mantene a tradizione di i nostri vechji, perchè s'è ùn ci hè più a tradizione, ùn ci hè più nunda in a nostra Corsica. Guardate chì tutte e fiere, ùn ci hè più a festa nuziale è tutti sti cummerci sò morti. Ci vuleria chì rivenga a fiera di prima. Finita a messa, si pò passà à a seconda parte di u prugramma. Cum'è ogni annu, a vigilia di l'8 di sittembre, di a Natività di a Vergine Maria, cunfratelli è paisani facenu a so prucessiò di notte cù i lampioni. hè impurtante di festighjà a Santa, di festighjà a Natività di a Santa, è dunque u 7 à veghja di l'8 giremu in u paese per festighjà. È e festività cuntinueghjanu ancu dopu a prucessiò. Ancu puru senza e baracche, i banconi, a festa ch'ellu ci hè d'abitudine di sittembre in Niolu, sti giovani di u rughjone si sò aduniti in un caffè di u paese pà sparta a so cena. On n'a pas eu la chance de pouvoir organiser la foire comme tous les ans, mais ça ne nous empêche pas que, voilà, on a trouvé le moyen de se réunir et de passer un bon moment entre amis. Et voilà, c'est le plus important, hein. Mentre stu pranzu trà ghjenti di u paese, u campu di fiera ellu ferma addurmintatu fora, sperendu di discitassi infine l'annu chì vene. Batti Geronimi, voi site urganizatore di a fiera, ma dinù cunfratellu quì in Niolu, sta tradizione di a messa à vigilia di l'8, u 7, di a prucessiò è di a granitula l'8 di sittembre, hè impurtante di mantene tuttu què, ancu puru senza a fiera? È ancu puru senza fiera, di manera u sacratu di a fiera in Niolu, a Santa, hè u fundamentu di a fiera. A fiera s'hè fatta in giru à a Santa. Dunque, emu pruvatu per fà tuttu, ùn emu pussutu fà chè a messa, emu fattu a messa. Quist'annu emu forzatu appena di più, emu fattu a vigilia, cum'è avete dettu, a messa è a nostra granitula, chì hè u più impurtante per noi. È si vede chì à mezu à i cunfratelli ci sò assai, assai giovani quì. Iè, ci hè parechji giovani, veramente. Speremu chì ci n'hà altri dinù, chì anu à vene torna, cusì nò ùn pudemu più cuntinuà. Jérôme Albertini, voi campate quì à l'annata, in Niolu, in Albertacce, u paese accantu. Vi face piacè di sittembre di vede ste festività, sta lea suciale chì si mantene? Sicuru chì hè impurtante. Per noi Niulinchi a Santa hè a Santa, ùn ci hè chè l'8 di sittembre chì conta per noi, ghjà. Dopu a festa di Santa Maria aspittemu sempre a fiera è nurmalmente quandu ci hè veramente a fiera ci sò i banchittari chì approntanu i banchetti, dopu ci sò quelli chì vendenu i so prudutti chì collanu appena nanzu, è per noi hè più chè impurtante, hè veramente una lea suciale per noi. È messe è prucessiò l'8 di sittembre, ùn hè micca solu in Niolu, hè dinù in Pancheraccia, in Alisgiani, è dinù in Lavasina, vicinu à Bastia, vidite nant'à ste fiure pigliate eri sera, custì micca prucessiò, chì hè stata pruibita da a prefettura colpa à u Covid, ma ci hè statu un mumentu di preghera in giru à a statula di a Vergine Maria. Batti Geronimi, a fede, voi chì site cunfratellu, deve esse ancu più prisente in sti tempi appena cumplicati chì no campemu. A fede principale, cum'è aghju dettu, hè principale. Per noi, è per noi Niulinchi è per l'altri dinù, a Santa hè qualcosa di fenomenu. Dunque, simu ubligati d'avè sta fede, a fede per cuntinuà, a fede chì, soprattuttu in sti mumenti appena difficiuli, per cuntinuà ci vole a fede, sinnò. Per voi Niulinchi, ma dinù per tutti i Corsi. Per tutti i Corsi, questu hè sicuru, è quì, di tutta manera, à a Santa venenu dapertuttu, cum'è hà dettu Jérôme nanzu. Allora, stu Covid ci sterpa, l'emu detta, stu Covid tocca a vita paisana dinù. Jérôme Albertini, voi chì campate quì tuttu l'annu, avete sentitu qualchì, avete vistu qualchì cambiamentu dapoi un annu è mezu in paese, ch'ella sia in male o in bè? Diceraghju in male hè chì oghje ùn ci hè micca fiera, di sicuru. Dunque, ma dopu in bè, i paesi ùn sò mai stati cusì pieni quandu c'era u Covid. Assai Bastiacci, cù Corsi chì stanu in cuntinente, sò ghjunti in i so paesi perchè hè vera chì ùn emu micca campatu u cunfinamentu cum'è quelli chì eranu in Parigi o in Bastia solu. È quì eramu fora, pudiamu andà fora, quantunque, rispittendu tuttu ciò chì ci dumandavanu. Ma dopu u male hè per e vendite, per i cummerci, assai, assai per questi. Voi, à u livellu di a vostra attività, cumu s'hè passata? À u mo livellu hè chì ci simu adattati, pensu tutti l'agricultori si sò adattati. Eiu mi sò messu appena nant'à a rete suciale, ghjustamente per vende i mo prudutti, perchè i magazini, i negozi eranu chjosi, è mi sò messu nant'à Facebook anch'eiu, nant'à Instagram, per truvà, circà di vende i mo prudutti, è sò statu suspresu di sta manera di vendita dinò. Cù l'assenza di fiere, di st'evenimenti custì, site ubligati appena d'adattavvi cù u vostru mistieru? Ah, simu ubligati, perchè quandu ci hè a fiera, perchè ci hè una vendita diretta, è quì chì hè u più interessante per l'artigianu, per u pruduttore, è quì eramu ubligati à dassi capu, à andà à circà u cunsumatore induve ellu era. Vultemu appena à a fiera di a Santa di Niolu. Batti Geronimi, v'appruntate digià per l'annu chì vene, ancu puru s'è cù u Covid l'orizonte hè sempre appena nebbiacosu. Ci appruntemu digià. Speru chì l'affari anderanu megliu è chì quist'annu feremu una fiera cum'ellu ci vole. Una vera fiera cù tuttu. Ci cuminciemu digià. Perchè una fiera tamanta cusì deve esse un'urganizazione impurtante. Hè un'urganizazione impurtante, ma bon, avà simu appena abituati, allora simu parechji. Ci hè qualchì ghjovani chì ci raghjunghjenu, qualchì zitella dinù, voilà. Quindi hè qualcosa veramente in Niolu chì n'emu osservatu, ch'ella sia per e messe, per e prucessiò, in cunfraterne dinù, i ghjovani sò assai prisenti, tutti i ghjovani di u paese, hè nant'à què chì ci vole à incalcà per l'avvene? Ah, iè, iè. Sì, i ghjovani, ch'ellu sippia per a cannitula, per e messe, i ghjovani sò ubligati à vene, s'elli ùn venenu micca i ghjovani, piantemu. Aghju da fà piacè à mè, chì eiu ùn aghju più 20 anni, allora, s'ùn ci hè micca ghjovani, ùn ci surteremu micca. Voi, Jérôme Albertini, site prontu s'è a fiera si face l'annu chì vene? Noi simu sempre pronti per a fiera, cum'è tutti i Niulinchi, cù tutti i Corsi. Per noi hè a più bella fiera, u più bellu mumentu di spartaculu chì ci hè in l'annata, pensu per assai mondu. È aspittemu cù favore sta fiera chì venerà, speru. Speremu tutti. À ringrazià vi in tutti i casi d'esse statu cù noi nant'à a piazza di u vostru paese di Casamaccioli è di u vostru rughjone di Niolu. À ringrazià vi tramindui, à ringrazià vi à voi dinù chì ci avete seguitatu mentre tuttu l'estate per sti lochi, per sti paesi, à girà per Corsica, à ringrazià dinù à tutte e squadre tecniche di France 3 Corse Via Stella. Simu quì una banda nant'à a piazza di a ghjesgia di Casamaccioli, per fà vi scuntrà tutte ste persone chì campanu in i paesi, chì provanu di mantene una certa vita paisana, in sti tempi appena duri chì no campemu. À ringrazià vi à tutti. Bona sera Marianne è bona sera à tutti.